ʻOfa maʻu ʻOtua, ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau kei ongona ai ʻa e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona mei hoʻo folofola. Mau kole ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tuku ke ne hanga ʻo ʻai ke mate ʻa ʻemau ngaahi angahala mo e ngaahi kovi kotoa pē mei homau loto. Kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu. Fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni, pea tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kei tuku e monū ʻo e taimi ke tau ʻinasi ai. Tau hoko atu pē eni ʻetau talanoa ʻi he tohi ʻa Lute, ki he tohi ʻa Lute vahe 2. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke kamata ʻaki ia ʻa e fehuʻi ko eni, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku akonekina kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua mei he folofola ko eni. Ka kimuʻa ai, ʻoku ou fakaʻamu ke u tuʻuaki atu kiate kimoutolu, ʻoku lele foki mo ʻetau ʻapiako. ʻA e polokalama ko eni, ko e ʻapiako ʻoku ui ko e Grace Bible College. Pea ʻoku lele ai e polokalama ko e ako ki he Diploma in Biblical Studies. Mau lele mai he taʻu kuo hili, teemi ʻe fā, foʻi koosi ʻe fā, foʻi koosi pē ʻe valu. Toe pē foʻi koosi ʻe fā ʻi he taʻu ni, pea kakato e ako e kau ako ko ia. Ko ia ʻoku ou fakafetaʻi kiate kimoutolu ʻoku mou fie ʻilo loloto ki he Tohi Tapu. Ko e ako ko eni ko e ako tatau pē mei he Tohi Tapu. Vahevahe lalahi pē ngaahi tohi Tohi Tapu ʻo tau tokanga ki ai. ʻOku toki kamata ko e ako, pea ko e ako ʻoku fai pē ʻi he Zoom. ʻA ia ʻoku fai online pē, ʻoku lava pē kau mai ki ha taha mei ha feituʻu pē ʻi māmani. Ko e fetuʻutaki mai pē kiate au kapau ʻoku ke fie kau ki ai, ki heʻeku email ko e maafu.palu@gmail.com. Ko e Maafu, ʻa ia ko hoku hingoa pē, MAAFU dot PALU, mataʻitohi iiki pē, @gmail.com. Ko e ako fakatohitapu ia ʻoku fai ʻi he internet online pē, ʻoku toki kamata ʻi he Mōnite ʻaho 12 Fēpueli, ka ʻoku sai pē te u talanoa atu pē ki ai ʻi heʻetau ngaahi polokalama ka hoko mai. Kae kehe, ko Lute vahe 2. Tau fehuʻi, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku akonekina kitautolu ki ai ʻe he Tohi Tapu mei he folofola ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke tau kamata ʻi he potu tohi, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamatala puipuituʻa, ngaahi potu folofola puipuituʻa, ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai he tokoni ia ki he mahino kiate kitautolu ʻa e foʻi talanoa ko eni ʻoku ʻamanaki ke tau sio ki ai. Ko e ʻuluaki meʻa, ko e meʻa ʻoku ui ko e koeli. Pea ko e koeli, ko e fatongia ia ʻoku fai ʻe Sīsū Kalaisi maʻa kitautolu. Ko e taha e ngaahi himi ʻa e Uēsiliana, himi 514, pea ko e veesi 5 ʻoku pehē, meʻa fakafiefia kuo tō mai ʻe he ʻOtua, ko ʻElai pē ia he ʻEiki ʻo natula. Ka ko ʻImanuela foki, Sīsū ko hotau kāinga ofi. Ko e foʻi fakakaukau, ko Sīsū, ko ʻEla ko ē naʻa ne hanga ʻo ngaohi e femamenite mo e ʻunivēsi taumamaʻo ko ē, e ʻEiki ʻo natula. Kuo hoko mai ia ko ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu, ko Sīsū ko hotau kāinga ofi, ko hotau koeli ia. ʻE tokotaha ia ʻoku hoko ko hotau kāinga ofi. Pea ko e fakamatala leva e kāinga ofi, ʻoku hā ʻi Levitiko vahe 25, pea ko e veesi 24 mo e 26. ʻA ia ʻoku pehē, 24 ki he 26. Pea ʻi he fonua kotoa pē te mou maʻu, te mou tuku ke huhuʻi ʻa e kelekele. Kapau kuo fusimoʻomo ha tokoua, pea kuo ne fakatau atu ha konga ʻo hono tofiʻa, pea ʻe toki haʻu hono kāinga ʻoku ofi kiate ia, pea te ne huhuʻi ʻa e meʻa kuo fakatau ʻe hono tokoua. Pea ka ʻikai hano koeli, ka kuo ne toe maʻu meʻa ʻe ia, pea feʻunga ʻene koloa mo hono huhuʻi, pea te ne toki fakatau mai. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, taʻi pē ki he ʻOtua. Kae kehe, ko hoto kāinga ofi, ka mole hoto ʻapi, ko e ka te masiva, ʻoku ʻaʻana ke ne haʻu ʻo fakatau fakafoki mai ia. Kapau ʻe fakapoongi kita, ʻoku ʻaʻana ke ne fai e sāuni, ʻe hoko ko hotau koeli tongitoto. Kapau te te masiva ʻi ha meʻa, ʻoku ʻaʻana ke tokoni kiate kita. Pea kapau te te mate, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fānau ke tuʻu ai hoto kelekele, ʻe mali ia mo hoto uitou, koeʻuhi ke ʻi ai ha foha ke fakatupu, ke tohi ai ʻa hoto kelekele he fonua ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e fatongia e koeli. Mahuʻinga ʻaupito he ko e lea ia ʻoku fai ʻe Neomai kia Lute ʻi he veesi 20 ʻo Lute vahe 2. Ko hota kāinga ofi, ko e lau eni kia Poasi. Ko hota kāinga ofi ʻa e tangata ni, ko e taha ʻi hota koeli. ʻA ia ʻoku mahino leva ko Poasi, ko e taha ia ʻi hota koeli. Mahino pē ʻoku tokolahi hono kau koeli, ko e koeli pē eni, tokolahi hona ngaahi kāinga ofi, ka ko e tokotaha eni te ne ala fai e fatongia ʻo e kāinga ofi. Te ne ala fakatau e kelekele ʻo ʻElimeleki ʻo fakafoki mai. He kuo mole foki ia koeʻuhi kuo pekia ʻa ʻElimeleki ia. Pea ʻikai ngata ai, te ne ala ke mali pea mo e mali ʻo Māloni. Ko Māloni naʻe lahi, ʻa ia ko Lute ia. Ko e ʻikai ai ha hako ʻo Māloni, tuʻu ai e hingoa kelekele ʻo ʻElimeleki. ʻA ia, ko hota kāinga ofi ʻa Poasi. Pea ko e mo e fakahinohino ʻoku fai ʻe Teutalōnome, vahe 24, veesi 19 ki he 22, ʻe mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito he mahino ai ʻa e foʻi ngāue ʻoku ʻalu ʻa Lute ʻo fai ʻi he talanoa ko eni e vahe 2, ko ʻene ʻalu ʻo tufi ʻi he ngoueʻanga ʻa e tangata koloaʻia ko eni ko Poasi, ʻa ia ko hona koeli ia. Talanga, ʻe folofola ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻe Teutalōnome vahe 24, veesi 19 ki he 22, ʻoku ne pehē: ʻO ka ke ka utu ʻa e taʻu ʻi hoʻo ngoue, pe kuo ngalo ha ʻū uite ʻe taha, heʻikai te ke foki ke ʻomai, ʻe tuku ia ki he muli, ki he tamai mate mo e uitou. Koeʻuhi ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua, ʻi he ngāue kotoa pē ʻa ho nima. ʻO ka ke ka lulu ho fuʻu ʻōlive, heʻikai te ke lulu ʻangaua e ngaahi vaʻa. ʻE tuku ia ki he muli, ki he tamai mate mo e uitou. ʻO ka ke ka toli hoʻo ngoue vaine, heʻikai te ke toe tufi. ʻE tuku ia ki he muli, ki he tamai mate mo e uitou. Pea te ke manatu naʻa ke pōpula koe ʻi he fonua ko ʻIsipite, ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou kouna ai koe ke fai ʻa e meʻa ni. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko hono ʻai ʻe taha, ko e taimi ko ē ʻe ʻalu ai e tangata ko e tangata ngoue, ʻo utu ʻene ngoue, kapau te ne hanga ʻo, kapau ʻe ngalo ha haʻinga uite ia ʻe taha, heʻikai ke ne toe foki ke ʻomai ia. ʻE tuku ia ai koeʻuhi ʻe haʻu e muli, tamai mate mo e uitou, ʻo tufi ʻi heʻene konga maʻala, pe ko ʻene konga ngoue uite, pea ko e ʻinasi ia ʻo nautolu. Kapau te ne lulu ʻene fuʻu ʻōlive, heʻikai te ne lulu ʻangaua e vaʻa, foʻi lulu pē taha. Ko e ngangana ko ia, tufi ia ko e ʻinasi ia ʻoʻona. Ko e toenga ko ē ʻe toe he vaʻa, ko e ʻinasi ia ʻo e muli, mo e tamai mate, mo e uitou. Ka ne ka toli ʻene vaine, heʻikai te ne toe tufi tuʻo ua tuʻo tolu. Ko e meʻa ko ē ʻe toenga ko ē he ngangana ko ē ʻa e vaine ki lalo, ko e ʻinasi ia ʻo e tamai mate mo e uitou. He ko e talanoa ko eni, pea te u hanga fakamaʻu atu pē kimuʻa pea tau toki hoko ki he ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻoku maʻu mei ai. Ko e ʻalu ʻa Lute, ko e mali ia, ko e uitou ia ʻo Māloni, foha ʻo ʻElimeleki, ʻo ne ʻalu ʻo kole ke tufi ʻi he ngoueʻanga ʻa e tangata koloaʻia ko Poasi. Pea toki ʻilo kimui, tā ko Poasi ko hona koeli, taha ʻo hona koeli. Sai. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi fakakaukau ʻe ono ʻoku ou toʻo mai mei he vahe 2 ʻo Lute ke fakahinohino ʻaki kitautolu he fakakaukau ʻo e talanoa ko eni. Ko e ʻuluaki, ʻoku tataki maʻu pē ʻe he ʻEiki ʻa hono kau masiva ki he tangata huhuʻi, pe ki he koeli. Sai, ʻoku fakahingoa e tangata huhuʻi hē, pe ko e koeli, ko e ʻuhinga he ko Poasi ia ʻoku ne fakafofonga ʻi he talanoa, ko e masiva, ko e uitou ia ko eni ko Lute mei Mōape. ʻOku tataki maʻu pē ʻe he ʻEiki e masiva ʻo ʻave ki he koeli. Ko e koeli, ko hona kāinga ofi ia. Naʻa tau lave ʻanenai, ko e koeli, ko e fatongia ia ʻoku fai ʻe Sīsū Kalaisi maʻa kitautolu, he ne mole hotau ʻapi ʻi muʻa he hinga ʻa e ongo mātuʻa he ngoue. Pea mole hotau ʻapi ko ē ʻi he langi. Ka naʻe toe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau koeli ʻo ne fakatau, ʻo ne ʻofa ʻaki mai kiate kitautolu. Ko ia ai ʻoku ou fokotuʻu ʻa Sīsū Kalaisi he tuʻunga ʻo Poasi, pea u fokotuʻu ʻa Lute ʻi he tuʻunga ʻo e masiva. ʻA ia ʻoku pehē ni leva e fakakaukau ʻuluaki. ʻOku tataki maʻu pē ʻe he ʻEiki hono kau masiva ki ha tangata huhuʻi, ke fai mei ai honau fakatuʻumālie. Ki he tangata huhuʻi, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi ia, ke fai mei ai honau fakatuʻumālie. Pea ko e lau e veesi ʻuluaki ki he tolu, hā e fakakaukau ko eni. Pea naʻe ʻi ai ha kāinga ʻo ne ō mai ʻi hono husepāniti, ko e matāpule koloaʻia lahi, ʻo kau ki he fāmili ʻo ʻElimeleki, pea ko hono hingoa ko Poasi. Pea pehē ʻe he fefine Mōape ko Lute kia Neomai, Kau ʻalu ki he vao, ʻo tufi koā ne ʻi ai ha taha te ne loto lelei kiate au. Pea pehē ʻe he finemotuʻa, ʻAlu pē ngāʻata. Pea ne ʻalu, ʻo ne aʻu ki he ngoueʻanga, ʻo ne muimui ʻi he kau tuʻusi ʻo tufi. Pea ʻi heʻene fāinoa, naʻa ne veʻe tonu ki he konga vao ʻo Poasi, ʻa ia ne kau ki he fāmili ʻo ʻElimeleki. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, sio ki ai, ʻuluaki fakahoko mai ʻi he talanoa ia, ʻa e koloaʻia ko eni, ko e ʻamanakiʻanga ia ʻo siʻi masiva. Toki mahino mei he veesi 20, tā ko e koeli ia. Ko e tangata huhuʻi, ko e ʻuhinga e koeli. Ko e tangata ia te ne fai hono huhuʻi kinautolu mei honau masiva, te ne fakatauʻatāina kinautolu mei he pōpula ki ha kakai ne nau moʻua ki ai. Pea te ne hanga ʻe ia ʻo fakahako kinautolu koeʻuhi, mahino he ʻikai mole honau tofiʻa ʻi he fonua ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku fakahoko mai kiate kitautolu ia ʻa e ʻamanakiʻanga. Ko e anga pehē e talanoa ko eni. Mālie ʻa e meʻa ʻoku fakahoko mai kiate kitautolu ia ʻa e tangata huhuʻi. Tangata te ne fai fakatauʻatāina, tangata te ne fai veteange. ʻOku fakahoko mai kiate kitautolu ia ʻa e tangata ko ē ʻoku tuʻu he tuʻunga ʻo Sīsū Kalaisi ke tau ʻilo, ko e ʻamanakiʻanga eni ʻo siʻi kau masiva. Pea toki talanoa leva ki he ʻalu ʻa e masiva, ko ʻene ʻalu ki he vao ʻo tufikoa ni. ʻA ia ko e meʻa naʻa tau lave ko ē ki ai ʻanenai ko ē ʻi he talanoa vahe 24. Ko e fakakaukau ia ko ē ʻoku ʻatā ki he uitou, tamai mate mo e muli, ke nau tufi ʻa e toenga, ʻa e ui ko e moeve, ʻa e toenga moeve ko ē, meʻa ʻoku ngangana mei he utu taʻu ko ē ʻa kinautolu ʻoku nau taʻu. Pea talamai naʻe ʻalu pea hoko fāinoa ʻo ne veʻe tonu ki he konga vao ʻo Poasi, ʻa e tangata huhuʻi. ʻA ia naʻe kau ki he fāmili ʻo ʻElimeleki. ʻOku lau pē he Tohi Tapu e meʻa kotoa ko e fāinoa. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e fāinoa, ko e meʻa ʻoku hoko fāinoa, ko e ʻOtua ʻoku aoniu he meʻa kotoa pē he ʻoku pou ʻaki ʻene folofola he ʻunivēsi ko eni. Pea ʻoku hanga ʻo fakahoko mai kiate kitautolu ʻaki e fakakaukau ko e folofola ʻa Sīsū ʻi Mātiu vahe 5 veesi 3 ʻo pehē, monūʻia ka ko kinautolu ʻoku ongoʻi masiva honau laumālie, he ko kinautolu ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Koeʻuhi ko e siʻi ongo, ko e ongo ena ʻi he fefine ko eni, ko e fefine ongoʻi masiva. Pea, ko ia, ko e siʻi fefine ko e fefine ongoʻi masiva. Pea ko e anga e tuʻunga hotau laumālie ʻa e ʻOtua. Ko e ongoʻi masiva, ʻoku nau sio maʻu pē ke fai honau fakakoloaʻia mei he tangata huhuʻi ko Kalaisi. Ko hotau tangata koloaʻia ena, ʻe koloaʻia, fakamasivesivaʻi ia ia, koeʻuhi ke ngaohi kitautolu ke tau hoko ko e kau koloaʻia. Ko e tuʻunga ʻoku tuʻu ai ʻa Poasi, ko e tangata huhuʻi ia, ko e koloaʻia ia, ko e ʻamanakiʻanga ia ʻo siʻi masiva ko eni, ko Lute, ʻoku ʻalu ʻo fai ʻene unga ke tufi ʻi he toenga tuʻusi ʻa e kau tangata ngāue ko ē ʻa Poasi ʻi heʻene ngoue. Ko hono ua, fakakaukau hono ua ʻoku maʻu mei he talanoa ko eni, tokangaʻi maʻu pē ʻe he tangata huhuʻi ia ʻe he kueli ʻa e haʻu ʻa siʻi masiva ʻo kumi moʻui. Ka ʻi ai ha masiva kuo afe mai ʻo kumi moʻui ki he tangata huhuʻi, ki he kueli, ʻoku tokangaʻi maʻu pē ʻe he kueli. Pehē ʻa e tokanga ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he taimi ʻoku foki ai e angahala mei heʻene angahala. Naʻa fanongo ko Lote veesi 4 ki he veesi 7. Pea ʻiloange naʻe haʻu ʻa Poasi mei Petelihema, pea ne pehē ki he kau tuʻusi, Kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea nau tali, Ke tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki ʻa koe. Pea pehē ʻe Poasi ki heʻene tama ngāue naʻe pule ki he kau tuʻusi, Ko e taʻahine ʻa hai eni? Pea tali ʻa e tama naʻe pule ki he kau tuʻusi ʻo pehē, Ko e taʻahine Moape ia naʻe foki mo ne ō mai mei he tukuʻuta ʻo Moape. Pea ne poaki mai ʻo pehē, Fakamolemole muʻa kau tufi heni ʻo fakaeve ʻa e moveve ʻo e ʻū koane ofi ki he kau tuʻusi. Ko ia naʻa ne haʻu, pea kuo ne nofoʻaki fai mei he ʻanehengihengi ʻo aʻu ki he taimi ni. Ngata pē haʻane kiʻi mālōlō pē ʻi he fale. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, taʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e aʻu mai eni ʻa Poasi ʻo vakai siʻene kau ngāue, mahino pē ko e tangata ni, ko e tangata lelei, ʻikai ke ne tuku pē kau ngāue, ʻalu pē haʻu ʻo vakai, ʻo seke fetapa ʻoku nau fai, mahino pē ko e tangata lotu moʻoni. Tangata koloaʻia, ka ko e tangata koloaʻia lotu moʻoni. Kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki, pea lea ʻene kau ngāue, Ke tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki ʻa koe. Pea haʻu leva ʻa Poasi ʻo ne fakatokangaʻi e taʻahine, ʻo ne ʻeke e taʻahine. ʻA ia ko e meʻa naʻe tuʻu ai e fakakaukau pehē, tokangaʻi maʻu pē ʻe he tangata huhuʻi, ʻe he kueli, ʻa e haʻu ʻa siʻi masiva ʻo kumi moʻui. ʻOku ne ʻosi ʻilo pē ia ko e masiva. Koeʻuhi he ko hono tuʻunga ko ē ʻoku tuʻu ai, ʻoku tuʻu ko e tufi ia ʻo e toenga moveve ko ē ʻo e tuʻusi ʻa e ʻū koane ʻa e tangata ngoue koloaʻia ko eni ko Poasi. Ka ʻoku ne ʻeke pe ko hai, pea fakamatala he kau tangata, ʻo ne mahino leva ai, ʻio ko e siʻi fefine Moape naʻe haʻu mo ne ō mai, pea naʻa ne poaki mai, ʻi he faʻahinga ke mahino, fefine ko eni, ko e fefine anga fakatōkilalo. ʻIkai ke haʻu pē ʻo muimui, ka siʻi haʻu ʻo poaki mai. Ke ne tufi pea ko e seke ne ngāue mālohi talu eni mei ʻanehengihengi, mahalo ko e taimi kai hoʻatā eni kuo aʻu mai ʻa Poasi. Siʻi kei tuʻu pē ke maʻu ha meʻa ke ʻalu mo ia. ʻA ia ko e fakakaukau e talanoa ko eni, ko e siʻi masiva ko eni haʻu ʻo kole ki he ngoueʻanga e koloaʻia ke tufi ai, ʻoku fakatokangaʻi ʻe he tangata koloaʻia. Mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo, taimi kotoa pē ʻoku tau foki ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, foki e angahala mei heʻene angahala ʻaʻana, foki ke kumi moʻui ki he ʻEiki. ʻOku mahino ki he ʻEiki ko e masiva e tuʻunga ʻoku tau foki ki ai, hangē pē ko e sio ʻa e tangata ko eni ko Poasi kia Lute. Mahino ʻaupito ko e masiva ko e tuʻunga ʻoku tuʻu ai ko e tuʻunga tufi ʻo e toenga moveve ʻo e ʻū koane ʻa e kau tuʻusi. ʻOku ou ʻilo fakalotolahi kiate kitautolu he tohi ʻa Sēmisi ʻo pehē, ʻunuʻunu atu ki he ʻOtua, pea ʻe ʻunuʻunu mai ia kiate kimoutolu. Fakamaʻa homou nima ʻa e kau angahala, pea fakatapui homou loto ʻa e kau siosioua. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku mahino ka te ka ʻunuʻunu atu, ka te ka haʻu ki he ʻOtua hangē ko e siʻi haʻu ko eni ʻa Lute masiva, ʻo kumi moʻui mai ke tufi he ngoueʻanga ʻa e kau tuʻusi ʻa Poasi. ʻE fakatokangaʻi kitautolu he ʻunuʻunu mai ʻOtua kiate kitautolu. Pea mou sio ko e meʻa leva ʻe hoko ai, ʻe fai hotau fakamaʻa, fakamaʻa hotau ngaahi angahala, pea fakatapui hotau loto, pea ʻi heʻetau feohi mo e ʻOtua, ʻe tupu ai e ngaahi lelei ʻiate kitautolu, ʻikai ke tau toe kei siosioua, sio ki māmani, sio ki he ʻEiki, te tau sio taha pē ki he ʻEiki ʻo mahino kiate kitautolu. Ko e meʻa kotoa pē ʻo māmani te ne tohoaki kitautolu ke tau tō ki he tuʻutāmaki. Ka ko e ʻEiki, te ne ʻomi kiate kitautolu e fakakaukau totonu, ke tau fakakaukau ʻaki e ngaahi meʻa ʻo māmani. Ko hono tolu, mahino kiate kitautolu mei he talanoa ko eni, mei he siʻi haʻu ʻa e masiva ko eni, ko e kumi moʻui mai ki he koeli, ki he tangata huhuʻi, tangata koloaʻia huhuʻi ko eni. ʻOku fai ʻofa maʻu pē ʻa e tangata huhuʻi ki he siʻi masiva ʻoku haʻu ʻo kumi moʻui kiate ia. Fai ʻofa maʻu pē ʻa e tangata huhuʻi ʻa e koeli ki he siʻi masiva ʻoku haʻu ʻo kumi moʻui kiate ia. Manatu ke tau fakakaukau foki, tau fokotuʻu, ko Poasi ʻoku tuʻu ia he lakanga ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hotau koeli ia. Pea ʻoku tau tuʻu kitautolu he tuʻunga ko eni siʻi fefine ko Lute, ko e siʻi kau masiva kitautolu. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau meʻa ʻe maʻu, ko e piki pē ki he kolosi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau haʻu masiva pē ki he ʻEiki. Ka ko e veesi 8 ia mo e 9, ʻa ia ʻoku pehē, pea lea ʻa Poasi kia Lute, ʻIkai ʻoku ke ongoʻi ngāʻata? ʻOua te ke ʻalu ki ha ʻapi kehe, pea ʻoua foki ʻe hiki mei heni, ka ke nofo ai pē mo ʻeku tuʻunga fefine ni. Sio maʻu pē ki he konga vao ʻoku tuʻusi ʻe he kau tama na, pea ke muimui ki he kau taʻahine ni. ʻIkai kuo u kouna ʻa e kau tama ke ʻoua te nau ala kiate koe? Pea ka ke ka fieinua, ʻalu ki he ngaahi ʻangavai ʻo inu mei he meʻa kuo ʻutu ʻe he kau tama. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mahino mei he talanoa ko eni ʻa Poasi kia Lute, ʻoku ʻi ai e ngaahi faingataʻa ia ʻe ala fepaki mo e siʻi ō mai e kau uitou ko eni ʻo tufi. He ʻoku sio ki he meʻa ko ē ʻe hoko, ʻe hanga he kau, ʻoku ʻi ai pē kau fefine tufi ia, ʻa e kau ngāue ko ē ʻa e tangata koloaʻia, ʻa e tangata huhuʻi. Pea ka muimui ki he kau taʻahine ko ē te nau tufi ʻe nautolu e meʻa ke ʻosi. Ka ko ē ʻoku ne tala ke ʻoua te nau ala ki ai. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻe ʻi ai siʻi ō atu ia kau uitou ia, pea ngaohikovia ia, ʻe ala pē ke siʻi fai hanau ngaohikovia ʻo ka nau tohotohoʻi kinautolu, tapu mo houʻeiki. Manatuʻi ko e siʻi kau uitou ko eni ʻoku ʻikai pē toe ʻi ai hanau haoʻanga, siʻi mole honau ngaahi husepāniti, ko siʻenau moʻui, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ke taukapoʻi kinautolu. Ko siʻenau nofo, ko e nofo fakafalala pē ngaahi meʻa ko eni ʻoku hanga ʻe he ʻOtua tuʻutuʻuni. Pea ko e hanga leva he tangata huhuʻi ia ʻo fakahinohino ke ʻoua te ke toe hiki ki ha feituʻu kehe. Nofo mo ʻeku tuʻunga fefine. Nofo hē muimui he kau tangata he ʻoku ou fekau ke nau ala kiate koe. Pea ka ke ka fieinua, inu mei he ʻangavai ko ē ʻoku ʻutu ʻe he kau tama. Sio, ʻoku haʻu maʻu pē, ʻoku fai ʻofa maʻu pē ʻa e koeli ki he siʻi masiva. Taimi lahi, tau pehē ʻe foki mai ki he ʻEiki, ko ʻetau ngaahi angahala. ʻOua, ʻoua. Tau maʻu ʻe tautolu ha koeli, ko e koeli fonu ʻofa. Tau lau maʻu pē he ngaahi kosipeli ʻe talamai naʻe langa hono fatu he ʻofa. Taimi naʻe sio ki he siʻi kakai, nau hē holo, hangē fanga sipi taʻe nau tauhi. Sio ki he siʻi kakai, ʻosi ʻaho ʻe tolu, nau fiekaia, ʻoku ʻikai ha meʻa ke nau kai. Langa hono fatu, ko e tangata huhuʻi ʻofa eni, ko e koeli ʻofa, ʻa eni ʻoku tau ʻomi ki ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko Poasi eni ʻoku tau talanoa ki ai. Talamai ʻe Sione vahe 6 veesi 37 mo e 39. ʻOku pehē folofola ʻa Sīsū, ko e koto meʻa kātoa ʻoku foaki ʻe he Tamai kiate au ʻe haʻu kiate au. Pea ko ia ʻoku fotu mai kiate au ʻe ʻikai ʻaupito te u kapusi. Pea ko eni ʻa e finangalo ʻo ia naʻa ne fekau mai au, koeʻuhi ko e meʻa kātoa kuo ne foaki mai ke ʻoua naʻa ku tuku ke mole hano meʻa ʻe taha, kae kehe ke u fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko ia ʻoku fotu mai kiate au, folofola ʻa Sīsū, ʻe ʻikai ʻaupito te u kapusi. Pea ʻe aʻu ki he ʻaho fakamui, te u kei manatuʻi pē, te u fokotuʻu he ʻaho fakamui. Sio ki he pau pē he ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e tangata huhuʻi totonu ia kitautolu. Ko e fakatātā e talanoa ko eni, ʻa e fai ʻofa ʻoku fai ʻe he tangata huhuʻi ko eni ko Poasi, ki he siʻi fefine masiva ko eni. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga kiate kitautolu ke tau ʻilo hotau masiva. Tau tafoki ʻo foki mai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe ʻikai ʻaupito ke kapusi ha taha. Pea te ne manatuʻi kitautolu ʻo aʻu ke ne fokotuʻu kitautolu ʻi he ʻaho fakamui. ʻOku ou tui ko e meʻa lelei, tau foki ki he ʻEiki, tau foki ʻo feohi mo e ʻEiki, he ko e meʻa te ne fai, te ne tauhi kitautolu ʻo aʻu ki he ʻaho fakamui te ne kei manatuʻi pē ia kitautolu. ʻOku pehē e lahi ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻoku foki kiate ia. Fakafalala ʻetau moʻui ʻi heʻene angavai, fakafalala ʻetau moʻui ʻi heʻene kau taʻahine tuʻusi, mo ʻene kau tangata tuʻusi. Fakafalala ʻetau moʻui ʻi hono ʻapi, tau nofo ʻi hono ʻapi. Ko e meʻa ia te ne fai maʻatautolu, te ne tauhi kitautolu ʻo aʻu ki he toetuʻu. Ko hono fā, ʻoku ongoʻi maʻu pē siʻi masiva ʻene taʻetaau, mo e fuʻu ʻofa ʻa e tangata huhuʻi. Ko e talanoa eni ia ʻo e ongoʻi ʻe Lute ʻa e ʻofa kuo fai kiate ia ʻe he tangata huhuʻi ko eni ko Poasi. Veesi 10 ki he 13. Pea fakafoʻou hifo e fefine ʻo punou ki he kelekele ʻo ne pehē kiate ia, Ko e hā kuo u taʻimālie pehē ai hoʻo ʻofa, ʻo ke tokangaʻi au ʻosi ko e kehe au? Pea tali ʻe Poasi ʻo ne pehē ki he fefine, Kuo ʻosi fakahā kiate au e fuʻu meʻa naʻa ke fai ki he faʻē ʻo e husepāniti talu e pekia ʻa ho hoa, pea mo hoʻo liʻaki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē mo e fonua naʻa ke tupu ai, ka ke haʻu ki ha kakai naʻe ʻikai te ke ʻilo ki ai ʻi muʻa. ʻOfa ke fakahā ʻi hoʻo ngāue ʻe he ʻEiki, pea ke maʻu kakato hoʻo totongi meia Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa ia kuo ke haʻu ke hūfanga ʻi hono kapakau. Pea tali ʻe he fefine, Tangataʻeiki, ʻofa ke fai ai pē hoʻo afeitaulalo mai, he kuo ke fakanonga au, pea kuo ke lea fakafiemālie ki hoʻo kaunanga. Talaʻehai ko e taha au ʻoku taau ke lau mo hoʻo tuʻunga kau kaunanga. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki ai, ongoʻi maʻu pē ʻe he siʻi masiva ia ʻene taʻimālie ʻi he ʻofa ʻa e tangata huhuʻi. ʻIo, ne pehē ki ai, Kuo u taʻimālie hoʻo ʻofa, ko e hā kuo ke tokangaʻi ai au ʻosi ko e kehe au? Mei hangē ko e lau ko ē ʻa e foha maumau koloa. Mou sio ki he fakamatala ʻa Poasi, mahino ʻaupito pē kuo ʻiloa ʻa e ongoongo ʻo e siʻi fefine ko eni, mo e meʻa naʻa ne fai, ne liʻaki hono fāmili mo hono fonua, kae haʻu ia ʻo hūfanga mai ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻOku fakamonūʻia he koloa ia siʻi masiva ʻene haʻu ʻo hūfanga kia Sihova. Kāinga, ʻoku lau monū kiate kitautolu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi hotau koeli, ʻetau ō mai ʻo hūfanga kiate ia. ʻOku lau kitautolu ko e kau monūʻia. Monūʻia ka ko ia ʻoku hūfanga ki he ʻAlo, talamai kiate kitautolu ʻe Saame 2. Pea ʻoku sio, ʻoku ongoʻi pē siʻi masiva ʻa e lea fakafiemālie ʻoku fai ʻe he koloaʻia. ʻOku ne pehē, Kuo ke fakanonga au, kuo ke lea fakafiemālie ki hoʻo kaunanga. ʻOku sio ki he ongo ʻoku fai ʻe heʻene haʻu ki he tangata huhuʻi, haʻu ki he koeli, haʻu mo hono masiva, hanga ʻe he tangata koeli ʻo fai hono fakanonga. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ke pōlepole ai. ʻOku ne ongoʻi ʻe ia ʻa ʻene koto taʻetaau. Kāinga, ko e kau Kalisitiane kitautolu. Taau mo kitautolu ke tau ongoʻi taʻetaau maʻu pē he taimi kotoa pē. Tau ongoʻi ʻoku ʻikai ke tau kehekehe tautolu mo e kau angahala. Ko hotau kehekehe pē he kuo fakamolemole kitautolu. Ko e meʻa ʻi he kelesi ʻataʻatā pē. Ko e meʻaʻofa pē hotau ʻOtua kuo fai kiate kitautolu. ʻIkai faifai pē ʻilo ange kuo tau ʻafungi pe tau hīkisia ange ko e Fālesi ʻo lau tau lelei ange kitautolu he kau angahala. Mole ke mamaʻo. Ko hotau tuʻunga, ko e kole fakamolemole pē, mo e fakafetaʻi pē, koeʻuhi ko e meesi hotau ʻOtua. Ko Paula, ʻe lau ʻa Paula kiate ia ʻuluaki Tīmote vahe 1 veesi 16 mo e 17. Ko au, ko e fungani ʻo e kau angahala. ʻO ne pehē, ʻa ia ʻoku fungani ai ka naʻe fai meesi kiate au koeʻuhi ko e meʻa ni, koeʻuhi ke fakahā ʻe Kalaisi Sīsū ʻiate au ko e fungani angahala. ʻO hono kātokātoa ʻene kātaki mo taipe maʻanautolu te nau tui falala kiate ia ʻamui, ke maʻu e moʻui taʻengata, pea ke ʻo e Tuʻi ʻitāniti, taʻeʻauha, mo taʻehāmai, ʻOtua pē taha, ki heʻene ʻAfio e fakaʻapaʻapa mo e kolōlia, lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki ai, ʻAna mo Paula, ʻikai pē ke mole ʻiate ia, ko ia e fungani ʻo e kau angahala. Ka naʻe kātokātoa ʻiate ia e kātaki ʻa e ʻOtua, ko e taipe maʻatautolu. Koeʻuhi kapau ʻoku lava ke fakamoʻui ha taha hangē ko Paula, taʻelava ʻe he ʻOtua ʻa e taha kotoa pē. Ko e meʻa hono nima, ko e ʻofa ko ē ʻa e tangata huhuʻi ʻoku fai ki he siʻi masiva, ʻoku ʻikai ko e ʻofa lau pē, ka ʻoku fakasino maʻu pē. Veesi 14 ki he 16. Pea ʻi he taimi ʻo e kai, naʻe pehē ʻe Poasi ki he fefine, Haʻu ki heni ʻo tokoni mei he meʻakai ni, ʻo unu hoʻo meʻa ki he vinika. Pea ne nofo he tafaʻaki ʻo e kau tuʻusi, pea ne takai ha ʻū kuane tunu maʻa e fefine, pea ne kai ʻo ne fiu kae toe pē. Pea ʻi heʻene tuʻu hake ke tufi, naʻe tuʻutuʻuni ʻe Poasi ki heʻene kau tama ʻo pehē, Tuku ke ne tufi foki ʻi he fokotuʻunga ʻū kuane, ʻo ʻoua ʻe fakamaaʻi. ʻIo, Pea mou mātuʻaki fakamanimo mai maʻana mei he ngaahi ʻū ni kuane, ʻo tuku ke ne haʻu ʻo tufi, ʻo ʻoua ʻe fakaʻitangi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki he aʻu ē ki siʻene ʻofa e tangata huhuʻi. ʻOku ʻikai ko e ʻofa lau pē. ʻOku ne ʻofa, fai ʻo ne fakasino maʻu pē ʻene ʻofa. Sio, talamai naʻa ne takai e ʻū kuane, hoko e taimi kai, ne fakaafeʻi haʻu ʻo kai, unu hoʻo mā he vinika ko ē, nofo he tafaʻaki e kau tuʻusi, pea ne takai atu e kuane tunu ʻoange mai siʻi fefine, ʻo ne kai ʻo fiu kae toe pē, mahino ko e kuane lahi naʻa ne ʻoange. Pea ne toe tuʻutuʻuni ki heʻene kau tama, talaange, tuku ke ne haʻu ʻo tufi he ʻū fokotuʻunga ʻū kuane. ʻA ia ʻoku ʻikai ke kei tufi eni ia he moveve, he meʻa ʻoku ngangana, ka naʻa mo e fokotuʻunga kuane. ʻE anga e meʻa ʻoku tō ki he tafatafaʻaki, ʻe lava ai ke haʻu ʻo tufi ai. Mahino pē naʻe faʻa ʻomi siʻi kau uitou feinga tufi ai, kae tuli ia he kau ngāue pea fakamaaʻi. Ka ko eni ʻoku fekau, pea naʻa mo e fakamanimo mai, mou toki laku atu ha meʻa ke siʻi tufi ai ʻo ʻoua ʻe fakaʻitangi. Mou sio ki he ʻofa e tangata huhuʻi. ʻOku ne meʻangāueʻaki e meʻa kotoa pē ke fai hano fakakoloaʻia ʻo siʻi masiva. Pea ʻoku taau ke pehē ʻetau fakakaukau ke tau haʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talanoa ʻuluaki Sione vahe 3, veesi 17 mo e 18 ʻo pehē, ʻilonga ē ʻoku ne maʻu ha meʻa ʻo māmani mo ne sio ki hono tokoua ʻoku ne masiva, ka ne taʻofi hono fatu meiate ia, ʻoku nofo fēfē he tokotaha ko ia ʻa e ʻofa ki he ʻOtua? Siʻi fānau, ʻoua naʻa tau ʻofa ʻaki ha lea pē, ʻo maʻu ʻaki hotau ʻelelo pē, ka tau fai ʻi ngāue mo fai ʻi moʻoni ʻetau ʻofa. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e lea pē, ʻoku ʻikai ko e ʻelelo pē ʻoku fai ʻaki e lea ʻa e ʻofa, ka tau fai ʻi ngāue mo fai ʻi moʻoni ʻa ʻetau ʻofa. Ko e fakaʻamu ke pehē anga ʻetau lau ʻetau ʻofa, tau sio ki siʻi kau masiva. He ʻikai ke tau kei ō ai pē tautolu ʻave paʻanga ki he lotu, ka siʻi nofo mai masiva ho kaungāʻapi. Pea ke ʻoatu haʻane siʻi ha sēniti ke ʻai haʻane meʻakai, pe te kumi atu haʻane meʻakai ʻo ʻoatu. Kae kehe, ko e fakakaukau fakaʻosi leva ko hono ono, ʻo ka aʻusia leva ʻe he masiva ʻa e ʻofa ʻa e tangata huhuʻi, pea ʻoku ne fakapīkitai e loto ʻo siʻi masiva ki he tangata huhuʻi. Veesi 17 ki he 23. Ko ia, naʻa ne fai ʻene tufi e ngoue naʻa aʻu ki he efiafi, pea ne toki hahaha ʻa e meʻa kuo ne tufi. Naʻe feʻunga nai mo ha efa paʻale, ʻa ia ko e kilokalami ʻe 13. Pea ne fafa ʻo ʻave ki he kolo. Pea hili e vakai ʻene faʻē ki he meʻa naʻa ne toʻo mai ʻene toenga kai ʻo ʻange kiate ia. Pea pehē ʻene faʻē kiate ia, Naʻa ke tufi ʻi fē he ʻaho ni, pea ke ngāue ki fē? ʻOfa ke fai tāpuekina ʻa ia naʻa ne tokangaʻi koe. Pea ne fakahā ki heʻene faʻē e tokotaha kuo ne ngāue ai ʻo ne pehē, Ko e hingoa ʻo e matāpule ʻa ia naʻa ku ngāue ai he ʻaho ni ko Poasi. Pea pehē ʻene ō mai ki heʻene taʻahine, ʻOfa ke fai tāpuekina mei he ʻEiki, ʻa ia ʻoku ʻikai tūkua ʻene fai ʻofa ki he moʻui pe ki he pekia. Pea pehē ʻene ō mai ki he fefine, Ko hota kāinga ofi ʻa e tangata, ko e taha ʻi hota koeli. Pea pehē ʻe Lute Moape, Kae ʻumaʻā foki naʻa ne pehē mai, Te ke takaofi ki heʻeku kau tama ni, kae ʻoua ke ʻosiʻosingamālie ʻenau tuʻusi hoku taʻu. Pea tali ʻene ō mai kia Lute, Ko hono leleiʻi ha ʻata ke ke ʻalu atu mo ʻene kau taʻahine, ʻo ʻikai te nau laveʻi kiate koe ʻi ha vao kehe. Ko ia, naʻa ne pīkitai ki he kau taʻahine ʻa Poasi ʻi heʻene tufi, kae ʻoua ke ʻosi ʻa e tutuʻu e taʻu paʻale mo e taʻu uite, ka ne nofo pē mo ʻene faʻē. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki ai, naʻe haʻu mo ʻene toenga meʻakai, fakaʻinasi ai e fāmili. Ko e tokonaki ʻa e tangata huhuʻi ʻoku lahi pē pea toe, pea toe fakaʻinasi ai e fāmili. Pea ʻikai ngata ai, tā koā ko e tangata ko hona huhuʻi ia, ko hota koeli, ko e taha ʻo hota koeli. Mahino pē ʻoku teʻeki ai mo e koeli ʻe taha. Tau toki sio ki ai he vahe 3, ka ko e taha eni ʻi hota koeli, ko hota kāinga ofi eni te ne ala fai hano huhuʻi kitaua mei hota masiva. Pea talamai naʻe siʻi pīkitai ʻa e masiva ko eni ki he ngoueʻanga ʻa e koeli ʻo aʻu ke ʻosi ʻa e toʻu utu taʻu paʻale ko ia. Ka mou sio ki ai, ko e meʻa ʻoku hoko. Naʻa nau aʻusia e ʻofa naʻe fai he tangata huhuʻi, ʻinasi ai mo siʻi fāmili, pea ʻoku ne hanga fakapīkitai ʻa e loto ʻo siʻi fefine ko eni ki he koeli. ʻOku ʻi ai e himi Uēsiliana ʻoku pehē, ʻOku lau ki he koeli, hiva ē ʻofa lahi hota koeli ʻi muʻa. Ne hifo ki māmani ke huhuʻi ʻa e pōpula, pea ko e veesi fakaʻosi ʻoku pehē, Mālō fau he fie nonofo hoto koeli mo au. Fakatupu hoto loto ngaahi meʻa lelei mo taau. ʻOfa ē ka ko ha ʻofa naʻa ne fai he ʻakau. Sīsū naʻa ne mate noa ke huhuʻi ʻa koe mo au. ʻA ia, ko e talanoa ʻoku pehē, ko e fie nonofo hoto koeli mo kita. Ka nonofo hoto koeli mo kita, te ne fakatupu hoto loto ngaahi meʻa lelei mo taau. Pehē ʻa e pīkitai e loto ʻo Lute ki siʻi ngoueʻanga ʻa Poasi mo ʻene kau taʻahine, ne fakatupu ʻi hoto loto ʻa e meʻa lelei mo taau ʻete feohi vāofi mo hoto koeli, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hono lau ʻene folofola, fanongo ki hono leʻo, pea tali ki ai ʻaki ʻa e lotu ʻo kole ki ai ke fai hano liliu ʻetau moʻui fakatatau mo e Tohi Tapu. ʻA ia, ko hono fakamāʻopoʻopo e talanoa ko eni ʻoku pehē ni. Haʻu ai pē mo hoʻo masiva ki he tangata koeli, ʻetau tangata huhuʻi ko Kalaisi, te ne fakatuʻumālie ʻe ia kitautolu. Te ne fai ia ko ʻetau fakakoloaʻia, pea ʻi he aʻu ʻetau koloaʻia ʻatautolu ki he toetuʻu, te ne hanga ʻo fakatoetuʻu kitautolu ʻo fai hotau fakalāngilangi. Tamai, mau fakamālō he folofola ko eni, mau kole ke pehē muʻa hoʻo tāpuekina kimautolu ʻaki e folofola, homau fonua, Tama Tuʻi ʻo Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, Fale ʻo Tupou, fakahinohino kinautolu ki he tangata huhuʻi ko koe Kalaisi. Kae ʻumaʻā e Palēmia ʻo e fonua, Honourable Huʻakavameiliku, mo ʻene Kapineti, pea ki he kau taki ʻo e fonua, siʻi ngaahi fāmili ʻo e fonua, ʻoku mau kole ke tokoni mai ke mau hanga pē kiate koe Kalaisi, ko homau koeli koe. Ko e paʻanga, ko e ngāue, ko e lakanga te ne fakaai homau ngaahi masiva. Ko koe Sīsū homau koeli, te ke fakaai homau ngaahi masivaʻanga, pea fai homau tauhi ʻo aʻu ki ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ki he polokalama ni, kei fakataha ke fakahoko atu pē mei he fale ni, fakamālō Katalina Tohi mo kinautolu, polokalama he fale ni, pea fakamālō atu kimoutolu. Manatu atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, ʻaho kotoa pē, efiafi mo e pongipongi, pe ko e efiafi pe ko e pongipongi, lau e folofola ki he kiʻi fānau pea mou lotu. Lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu, kamataʻanga e taʻu foʻou ko eni, ko e ke ʻosi e Tohi Tapu tuʻo taha ʻo lau he taʻu. ʻOfa lahi atu kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, toafa atu.